Siasa cia Meru ni cionekete kumata mathikone ja mutano ng'ina wa mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi, ni na aria atongeria Kathumba baria abunge na MCAs Kathumba baikinyitie. Siasa cia Meru ni cionekete kumata bukatha na aria ayaria babaingi bonekete kumeneria utongeria buria burio kagitene gaka bwa gavana Kawira Mwangaza. Ni aria bongerete na kuuga ni bagwatanirite ta au mbere na mwerekera jwao kiri utongeria buria bukwoneka ni jumwe. Mukiri Mithika na nteto iji na njira indiku. Ikiathone kia kwingiria Simon Kaberia Ntu Aburi mutanoine wa mubunge o Tigania East Mpuru Aburi, ntere cia Mikinduri Tigania Central, na aratongeria mwanya mwanya baikinyithitie o mwitika, na atongeria ba mbunge kaunti ya Meru bara bauchumiritie nkuruki ya 55, bauga ibaitite na mbere kwibanga ucokaniria Meru. Sisi, Mheshimiwa Rais, ile kazi ulisema tushikane, tuone Meru iko na amani, hiyo ndio tunafanya ili tuone Meru iko na amani. Na tunajua kila kitu itakuwa sawa tunapoendelea, ili Meru, sababu ni county inatambulika, iweze kukaa vyema. Sisi, mwana vile Meru County inaendelea, na sisi tumekaa pamoja kama MCAs. Na tunataka tukushukuru sana. Kwa sababu hata shida ilitokea, ulituita pale wingi, na ukatupea, ukajaribu kushona hii kitu sana. Kwa hivyo, na sisi tukakuja kuandamana na wewe, na tunashukuru sana kushona. Lakini kwa sababu truthful man. Na sisi pia unatufunza kuwa truthful. Tunataka tukwambie ukweli siku ya leo, tumeshona, lakini haishoneki. Haishoneki kabisa. Tukishona, inararuka. Kwa hivyo, tumeamua kutafuta kama solution, kama kwanza sana. Nabo abunge bara baukari kiathone ki kinya bo ibaitite na mbere kwinyiria ati Meru ititite bwea, bakionania wirigiro ati weru bukoneka ntuku ciiyite. MCAs kwithira baraja bagutuma message ino na uti mwana iga tukuthura batue kinya mbara cia nyonto, uti mwana iga tukugita atia tukuthura. Hawa MCA wetu ndio vifaru wetu, wanatembea pamoja kwa sababu hawataki shida, na tunashukuru Mungu kwa sababu wameweka pamoja, na tunaona mbele hakutakuwa na shida wakiwa pamoja. Kama kuna vifaru wengine wanapotea kidogo, tunawaomba washikane na wengine tufanye kazi mzuri. Sisi Wameru ni watu tunapenda amani. Na umeona MCA wote wamekuja hapa in solidarity na kutafuta amani. Na MCA wana kazi kubwa sana ya kuamua Meru itaenda namna gani. Sisi tunaomba MCA wafanye kazi ambayo walichaguliwa kufanya kikatiba. Endeni mfanye kazi yenu, you have all the blessings kutoka kwa watu wao wote na hata kutoka kwangu. Fanyeni kazi yenu, mmewekwa kikatiba, tung'arishe Meru. Tunajua Meru inaelekea pahali pazuri. It's a matter of time that we shall celebrate in Meru. Ntuku ya narua ni amani. Ni mbio. Lakini bukumenya buria Mpuru akuthuania. Butikumenya? Ibukumenya? Na buria nkuthuania na buria ndaugire ibu bwakarika. Ti uu antu betu? Ibwega MCAs mukae na amani na huyu mtu. Tunajua mnampenda. Na nkenda kuua andi wate, Mwathani nabutharime, Mwathani nabukarie, Mwathani nabumurikire, na Kawira akaana. Amwe nabo ibameneretie anene atumiria bara barari nja kwa gavana Kawira Mwangaza, bakiuga ntumiri yao irari ya kwagira rais itiyo. Twibwaye heshima, na twitweni heshima yetu, na tukaita na arangi, nontu itukwona DP wetu muntu wa kanisa. Ti sawa sawa? Inora ita riu rionthe mantu ya ikinyau. Wengi walisikia pale pastor wakiniombea mimi. Kama kuna mtu pastor ako na shida ya kuombea, apate shida ingine, ni mimi. Kama nilipata accident na niko hivi, na ninaongea, hata Mkombozi naongea Mwea, watu wananisikiza. Pastor yule hana familia, ataniombea mimi nifanyike nini kwa Mungu? Nikitoka hapa mimi labda kwenda mbinguni. Kiongozi wa kanisa kusimama, alafu command the head of state of the Republic of Kenya. Anasema tunakuambia, I think hiyo ni kukosa heshima. Mkutano wa juzi alikosa heshima kabisa. Sisi tumechaguliwa na watu na hatuwezi command our head of state. We can only request. Tunamwambia Mheshimiwa Rais, ukipata nafasi tafadhali kuja ongea na sisi. Kwa hivyo mambo mengine yanaendelea, hata kama cheo inaenda mpaka ifike new prophet. Sijui sasa tuwe na heshima, tujue sisi ni binadamu, Na kama tunaingia kwa ingine pale, tuwe na njia safi iliyofafanuliwa vizuri ya kwenda kule. You cannot command the president of this country. You cannot. Na sisi wa Meru hatutaki hiyo maneno. Hii shetani imeingia ya kusema watu ni wa vita, ati sasa the next minute ni kwenda kucommand presidency. Hapana. Nunga bibingi biukari bibingi biria bitindite bitirimene goro, butabione bibingi. Indi ayo Mikaeli wa Iguru urungi anaarua, amwira andu ene weta, umeweta utethithia atia? Na agwita atacokere. Muguru kugerwa, jwarathira Ahabu gatigati ka nguo cia ndoa, aumire ndamu, agakua kienine. Nandi nagwa Ahabu au uri, nontu ka witite, ankungaranti, weta uticoka Meru. Niwe mubunge o Buuri Mugambi Rindikiri, augite Waziri Moses Kuria naagire Amiru itio, nontu bwa miario yawe iraritire akiuga ati Amiru ni endi ndwa. Moses Kuria alitukosea heshima. Na tafadhali, tunataka kukutuma pamoja na Mheshimiwa Linturi, yule pia alikosea, akamweka kwa Facebook, amwambie ametukosea and we need an apology from Moses Kuria, mtu wetu. Munini o gavana Mutuma M'Ethingia neebete buru ciaca cia Meru, aiciumaniria kuromba mirandi ya witi na mbere mucemanione yu. Kuna Chuka University Igembe campus. Hiyo university inafungwa because it is not accredited, ipate allocation ya funding direct from the national government. Your Excellency, tunakuomba. Tuinulie Mikinduri Level 4 Hospital iwe Level 5. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.